84,5 миллиард манет вуыны кулэ кайта элькун бюджетлэн табыш люкетаз. 66,5 миллиард манетэз со шаерамы бичам вытъёс но мукет тыронъёс. Та лыдпусъёс туэлы коньдэтлэн нырысь ӵектосаз сярысь ог куиньмослы бадӟымесьгес. Озьыен, оскыны луэ, тазалыкез утён но, дышетон но, мукет но мерлыко удысъёс огсыр ужалозы шуыса. Можно вераны, что туэ бюджетын большегес уксё чакламын уже в первом чтении, уже 63 миллиард. И со отын ватсаса сётэмын, висъямын именно образованиелы, здравоохранениелы, социальной сфералы. Со, конечно, туж умой. И тодӥськом, что ещё дополнительно уксё лыктоз на федеральный бюджетысь. Али федерал юрттэтлэн быдӟалаез 18 миллиард манет шуыса чакламын. Кыкетӥ лыдӟонлы со шӧдскымон йылыны кулэ. Соин ӵош будоз уже кутоно уксёлэн но быдӟалаез. Али со 85 миллиард 300 миллион манет. Бюджетысь куиньмос люкетэз уксё уждунлы учкемын. Отчы пыртэмын ини уждунэз сӥзьылысен будэтон. Нош 1-тӥ толшорысен тужгес ичи уждун йылэтонэз выльысь чаклано луоз на, валэктэ коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Вера Сухих. Минимальный размер оплаты труда будет установлен в России в размере 13 890 рублей. В Удмуртии с учётом уральского коэффициента минимальный размер оплаты труда составит 15 973,5 рубля. Таким образом, расходы на оплату труда будут пересчитаны и увеличены. Кун Кенешысь вань депутат фракциос бюджетлэн ӵектосэз понна нырысетӥ лыдӟонын дурбасьтӥзы. Нош кыкетӥ лыдӟонлы котькудӥз туннэ ини дася аслэсьтыз ӵектонъёссэ. Тани асьмелэн где-то сельское хозяйстволы 3 процент от общего бюджета сётӥськом, а со сётэ 6 процент бюджетэ. Соин ик ми малпаськом отчы кӧня ке ӵектон сётыны, будэтыны кӧня ке, чтобы действительно и территория но мед со кӧня ке умойгес развиваться кариськоз, и бюджетэ но уксё тросгес мыноз. 36-тӥ сессия ужзэ азьланьтоз 14-тӥ толсуре. Соку ик элькун бюджет сярысь катлэсь ӵектоссэ кыкетӥ лыдӟемен эскерыны чакламын. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Что касается